Ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyio bw'obosongo, eyio ere ang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Oya, vipi vipi, mbona mbwata mbwata hapa? Nini shida? Wewe unajikuta nani mshikaji wangu? Yaani unaweza ukauvaa ujasiri kiasi cha kwamba unaweza kutoka na wadogo zetu kwa mada zetu ambao tunawategemea baadaye waje kuwa watu wakubwa, afu unakuja kuwachezea kirahisi rahisi. Oya, omboi, sikiliza nikwambie, bi mkubwa anapata tabu kinoma noma kumsomesha ubinti, si unanielewa eh? Mimi napambana kinoma noma na kaba huko mzee, kwa sababu mdogo wangu mimi aishi vizuri, afu boya mshamba kama wewe unakaa na pumbavu wenzako mnashawishiana kuja kutongoza dogo zetu. Hivi si wangu, naomba nikuulize, kuna wanawake wangapi huko wanajiuza mpaka wengine wanatimuliwa katika madangulo? Serious, unakuja kutembea na mwanafunzi? Morigereria karibu ase ekeonga chinsa inye rituko riga ria rero ria echuma chitariki ikomi na ibere chiomotienyi o ikomi omwaka wa chirwe na emerongo ebere na etano. Na eke nekeonga chinsa inye ase enchera ya oboikeranu inche nigo nkorokwa Aaron Ototo Nyaingiri otokobwaterana korwa ensemo emenyererio nigo akorokwa Wilson Makori. Na ekeonga chinsa inye nigo togochaka rimo rioka ase nkomanya buna abanto ikomi nigo batigerwa chingoma chintindi magega yokobwateranigwa ase omobasokano omobe bw'epara chinsemo chia gesonso ime y'ebunge ya Bonchari ase gotebeka buna egari ya matatu nigo yasirie oboroso na gotwomera yanyara koba gekogwa ase omotaro gose omomberesi oyomo ime ye chinsemo echio buna gotuma emoriki oito Daniel Ontiri. Nase egari iga aina ye Nissan ase abanto ikomi baminchoreria amakweri korwa omogaso rero ase omobasokano oenekigwa ase ensemo ya Gesonso ime y'ekaunti ya Kisii. Koreng'ana na kirori, egari iga nigo yarenge korwa ase omochie o Bosongo gochia ase ensemo ya Sunika. Ase chimbero chia igoro ne chingaki echio embura nigo yagendererete gotwa. Chingaki yatereria yasiria oboroso na gotuomera enyasi omoerio yagwa ase rikarabati ase ensemo eye. Koreng'ana nomonyagitari omonene bw'egari ya ambulance abwo baikerana na gotema gokonya abwo batigerwa chingoma. Bonsi abwo chingaki barosigwa ase ensemo eyio moyo barenge ase bagenderete konyora obobweni ase enyagitari ime y'omochie obosongo. Ase nonya nabo bagokera egetambokero ki'abamenyi b'ensemo eyio abwo baba ribaga ri'ororo ase omokia bw'okorusia abanto ase omobosokano oyio, na babeka eng'ana ase abantereba ase chipara. Actually abananchi mbatoa accorded our easy time we as we evacuate the, the casualties and we want to thank them for their good response on the emergency. Echintereba chiaito chia Gusii once kwarorire ambulance egocha on a high speed naende egogeti chitaya ebegete siren please give way omonto egochi ko rescue but ase rituko ria rero there was good response from the drivers mbanyara gotoa enchera ne chingaki chinyororo so that we responded to the emergency calls. Ase ensemo ende, abantereba nigo baborigwa koba maiso, na mono chingaki echi iga embura egendererete koenekigwa ase chinsemo ao ao na mono ase orogongo rwa Gusii, buna enchera eyemo y'ogoteema gokeania ebikore binga buna ebi. Nkorobotera egetaseni kia Getembe korega gesunsu ime y'ebunge ya Bonchari ase ekaunti ya Kisii. Riterane ngorokwo Daniel. Ontiri. Na chingaki echi echio omonto oyomo nere omorundi bw'epigipigi nigo asire obogima bwaye ase chinsemo chia Daraja Mbili gose ase ejunction ase amanyekate buna Denmark magega y'epigipigi yaye gotwomera. Naende nigo egotebekana nigo epigipigi eyio yarenge ase chimbero chia igoro eria chiairera gosiria oboroso na gotwoma egari y'emesigo ase chinsemo echio. Egento kiairera oyio gosiria obogima bwaye abwo abwo naboigo omwabiri oyio aimogetie Konyara koba agotigerwa chingoma chintindi ase agente korwanera obogima bwaye ase enyagitari. Omoriki oito Wycliffe Tyson Manyara namange. Abarundia be chipigipigi abwo bakobera gose bagokorera obosombi bwabo korwa esteji ya egesa eyio ekobera ang'e nekanisa y'Egiadventista ya Kisii Central, nigo basiria oyomo obo ase enchera y'omobasukano bw'epaara emorogoba ya rero chinsa kianda. Peter Ombochi, oyio omanyekaine buna Senator, sobo egotoka egesa chinsemo chia Happy Church, nigo asiria obogima bwaye abwo abwo ase ogotwomana ne erori y'emezigo. Bono aa nase acha, aa nacha, aa nase acha gotenenera, lakini abakera barire egesa bare korwa noyo ngotira arenge korwa aria, bono obache oinirie oka. Omobasokano oyo nigo okorekana ase ejunction y'epaara ekorwa Nyamataro, eyende ekorwa Egesa, na eyende ekorwa Kisii Town. Omwapiria oimokiri na epigipigi ya nyagosira nigo atigara ne chingoma chintindi na kominyokigwa nyagitari konyora obogwenia. Koreng'ana na kirori b'omobasokano oyio, abwo naende banga gokwana ase ekamera, nigo bateba nyagosira nigo arenge korwa chinsemo chia korwa egesa ase arorekana arenge nespeedi enyinge na gotwomana erori eyio yarenge korwa chinsemo chia Nyamataro gochia Kisii Town. Aa nase acha gotenenera, lakini abakera barire egesa bare korwa. Ambulensi korwa ase enyagitari enene ya Kisii Teaching and Referral Hospital nigo yaika ase obwango mono, korende nigo yanyora ng'a omorundi oyio konyora oikire gotwekamo. Abanyanyimbo korwa egesitesheni kia Nyanchwa Nigo baika na koyorusia omobere oyio o nyagosira, na komoira ase engendu ya Kisii Teaching and Referral Hospital. Koripotirie Getembe Television Network, inche Wycliffe Tyson Manyara. Na omochumbe bw'ebunge ya South Mugirango, Omosike Silvanus Osoro, nigo amochirie omokonyi bw'omorai bw'ense omokoro Omosike Rigathi Gachagua kobwatekana siasa chiaye chiokoramwa. Gose chi'okoramana, gose chitari chinchenu, gagokwana ime ya ime y'ensemo ya Nyali, gose ebunge ya Nyali ecounty ya Mombasa, omosike omosike Osoro nigo anyare koba gakomogania omosike Rigathi Gachagua gokora siasa chiaye chindonge gose ase chinchera chire chi'obochenu. Kazi yako ni kutusi kila kiongozi ukienda eneo lako. Wakati alikuja hapa Mombasa akafanya kamkutano kadogo, alitusi Ali Hassan Joho. Uwezi kuwa wewe ukizungumza kutoka kwa kijiji chako unaanza kusema Ali Hassan Joho ati sijui ni mtu wa kuuza madawa za kulevya. Wewe mtu wa Wamunyoro, tafadhali heshimu wa pwani, tafadhali heshimu wa pwani, tafadhali heshimu viongozi wa pwani. Ali Hassan Joho sio rika yako, ni mtu amejituma na amejiinua na Mungu akamsaidia kule mbele. Lazima uheshimu Ali Hassan Joho, ama tukulazimishe kumheshimu. Iko sawa? Iko sawa? Unatusi mama Zamzam, unatusi Abdul Swamad, gavana wa Mombasa. Kwani wewe uko na akili namna gani kuliko kila mtu? Jana ukaelekea kule Central, ukaenda kutusi wamama viongozi, ukaenda kutusi gavana wa heshima, gavana Cecily Mbarire, mama ambaye aliingia siasa wakati walikuwa wanaiba mahindi ya Moi. Aliingia siasa akiwa msichana mdogo, wewe ukiiba mahindi ya Moi, ukaenda kumtusi kule, ati unamuita sijui Marinda sijui namna gani. Wewe wewe umeshindwa na wanaume, umeanza kutusi viongozi wa mama. Bwana wewe, tunakuambia tukiwa hapa Mombasa, shame on you. Na omogavana bwe ekaunti ya Nairobi omosike Johnson Arthur Sakaja nigo anyare koba gakoboria abakenya bonsi gotiga obogesaku na gocha amo kobwaterana. Watoto wa Maumau, si ni kweli? Lakini Maumau original, si Maumau ya kugawanyisha Wakenya. Maumau walipigania uhuru ya area moja tu ya Kenya ama ya Kenya mzima? Si ni ya Kenya mzima? Maumau walipigania uhuru wa Nyeri peke yake ama ya Kiambu peke yake? Si ni ya Kenya mzima? So kama wewe ni Maumau halisi, mtoto wa Maumau halisi, utataka umoja ya Wakenya. Jamii yetu iko pote Kenya, katika taifa nzima, tuko kila mahali. Sisi Nairobi tumesema hatutakubali siasa ya kugawanyishwa kwa misingi ya kikabila. In Nairobi no entry. Nairobi no entry kwa ukabila, na najua kanisa la AIPCK inasimama na sisi kwa msemo huyo. Na omwancho omorigereria omorai bwense omosike William Samoei Ruto nigo aenekirie buna nigo eserekari ya Kenya egenete koimokia ebitambokero ao ande mono ase ensemo ya kiuchumi naboigo amagenderero ase anyare koba gakoeneka buna goika omweri bwa omwaka oyo iga nigo eratoke eserekari yaye yarikire aborokigwa etano chiribu ikomi. Tulikuwa na madeni makubwa yalikuwa yanatusumbua, tulikuwa na matatizo ya madola, tulikuwa na matatizo ya inflation, tulikuwa na matatizo ya exchange rate. Mungu leo ametubadilishia mambo, mpaka wale ambao wanasimamia uchumi wa, kita, wa dunia yote wamesema taifa letu la Kenya limetoka kuwa namba 8 sasa tuko namba 6 kwa mambo ya uchumi katika bara letu la Afrika. Mimi nashukuru Mungu sana. Tumeshughulika na mambo ya elimu ya watoto wetu. Tulikuwa na pungufu ya waalimu zaidi ya 110,000. Mungu ametujalia kufikia Disemba mwaka huu tutakuwa tumeajiri waalimu 100,000, 100,000 ambayo haijafanyika. Kawaida ingechukua sisi miaka 20 kuajiri waalimu 100,000. We have done it in 3 years. Ni mambo ya Mungu. Na buna enchera eyemo ya okoeneki buna ense ya Kenya nkogenderere na goika ebirengo biria bibwenerete gose goika ase eranya koba gekobarwa ase chinse chiria chitang'aine ase amagenderero naboigo kiuchumi gose first world countries omorai bwense omosike William Ruto nigo aenekire buna nigo agente gokora chinkwana amo na omorai bwense omokoro omosike Uhuru Muigai Kenyatta naboigo omowaziri omonene omokoro omosike Raila Amolo Odinga erio koeneki buna ense ya Kenya kosukera motwe. Raising Kenya from a third world country where we are today to a first world country is going to take us the same time Korea did, Singapore did, China did. In just 30 years, they managed to move their countries from third world to first world. By 2055, by God's grace, this nation will be a first world country. Kwa hivyo tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Kuna mambo matatu ya muhimu ambayo lazima ifanyike. Nimeketi chini na hawa wabunge karibu wote, niwashawishi, niwaeleze vile tunaweza kutoa nchi yetu from third world to first world. Nimeketi chini na Mheshimiwa Raila Odinga, Prime Minister wetu wa zamani, kumweleza vile tunaweza kutoa nchi yetu from third world to first world. Nimeketi chini na rais wetu wa nne Mheshimiwa Uhuru Kenyatta juzi, tumekubaliana vile tutaondoa hii nchi from a third world to a first world country. And I'm going to engage all leaders because it is a project, it is a program, it is a vision that requires each and every one of us. Mwanche morigererie goikera abwo noro omweri bw'amang'ana amaya ase enchera y'ogoikera nkorende nigo ngogotiga ase ensemo eria y'omoburera na Lucas Mogaka erinde anyare koba komanyia ase ensemo eria ende naria agente koenekiwa gose naria abeire gokaonekwa chinsemo ao ase enchera yaye ya bene. Inche rigo nkorokwa Aaron Ototo Nyangirie korwa ase ensemo y'ebimanyererio nigo akorokwa Wilson Makori. Nabo ekorwa ase ensemo ya transmission gakorokwa Mike Willis. Na inche buna Aaron Ototo Nyangiri, nyendete ontomeke enkwana yaye Lucas Mogaka ngote ng'a nachire. Mai, wacha rais wetu atuonyeshe hapa hapa, rais. Twende. Lirobo liatengechire eh, siasa echi kare konyegera okonyegera gwoka ebinto ebi bichagete iga eh, ndoche korwa etent yane ya moino iga iga, mwang'ire ng'ora, inche mbwate emic iga iga mte speaker, pole pole moche mosimosi, omosike gachagua, ndoche kabisa naye okare etent ya moino iga ing'aki bono mwamwire. Sisi tumekubaliana ya kwamba tutatoa kiongozi mmoja kupambana na Kasongo. Ase ki omosike? Kasongo lazima aende nyumbani. Madam, kai kai tonto cha eh, koikori buna omosike gachagua ogoteba. Yaani Gachagua unshindwa hata kwenda raundi nusu uongozi. Watuambia si one time, utaweza nini? Gento nke yoranyare. Sasa ni ipi ana, anatafuta? Omosike Ruto, eraundi eye kwarutire isiko. Na watu wawache wasiwasi. Siasa yachakire. Mambo ya siasa bado. Ruto karakira, karaturia pi. Inche bono genkwana na mabaka. Igo bono aye omosike Gachagua ing'o gwachorire. I have studied maneno ya Kalonzo Musyoka. Ire ebinto ng'ora, nkikwarorire. Huyu Raila alikuwa anasema ati Kalonzo ni watermelon. Kalonzo ndipo nachakete kutwara omosimamo aye. Kalonzo amekuwa na msimamo from day one. Bona ekubwatikana naye egwotamelon ning'o. In fact, the watermelon of Kenya ni huyu Raila Odinga. Omosike Kalonzo noigwete. Walioniita mimi ati watermelon, wao wenyewe ndio wameibuka na hii watermelon. Aye mama wa Mombasani, inchu ng'ora. Eh, inche nkurwa maboka gaiga kwire ebinto ng'ora. Ng'aki bono ogoteba. Huyu babangu Kalonzo Musyoka naye watermelon. Haya, utuambie nini hii Kenya? Tuambie tusiwambie? Haya Ruto hayawezi. Ye. Omosike Gachagua gose nateba ng'a bado bado morachora candidate. Na msikuwe confused na hii maneno ya Raila kusema oh, hatujatoa candidate oh, nini. Huyu mzee ni mjanja sana. Pale kwa Ruto ametengeneza grupu mbili. Intanga niriri. Grupu moja ni ya kutoa pesa kwa Ruto. Ulisikia wapi? Ile akina Junet kumsifu oh, broad base oh, nini, ndio pesa itoke. Sisi hatujasema tumeingia kwa Ruto bwana, serikali Ruto ndiye amekuja kwetu. Na viti na ile mambo wameahidiana na Ruto, na kwa sababu anajua Ruto pia ni conman, hawezi timiza ile mumekubaliana. Ameunda grupu ingine ya kina Sifuna ya kupiga kelele. Ayo mzee. Wana, wanajifanya manyapara, wanajaribu kusema oh. So hiyo tangu ulikuwa umewekelea Kalonzo, tumekubadika wewe ndio watermelon. Kalonzo is a patriotic son of this republic. Karatika. Kusina munye kwarokana ng'a a a. Eh, Kalonzo ne watermelon. Nende bono ng'aki goikera gwateba ng'a Kalonzo bwika bwika. Nyinyi ndio mtaamua what you want with him because we don't understand him. We don't. Ukweli ni kwamba tulimtafuta, tukimtafuta akuje kwetu, anarudi kwa ile mzee ya kuzimia. Hata siku ameaibishwa, sisi ndio tulikuwa tunamtetea. Mlisikia nikimtetea? Anaitwa interview, Interview ki yo achete. anaulizwa ati jina yako ni nani, leta kitambulisho, Ne kindi, bibi yako anaitwa nani, ne kindi, ulibatizwa mwaka gani, ne kindi. kwako ni wapi? Akaangaishwa, lakini hatoki huko. Sasa hatuelewi. Siasa ni nsinsi. Ndocho musike sungura kabisa na wakali kuri muinu kiga kali ku. Eh, aye sungura nichire ngora. Inche nkurwa mabaka gaika. Pole pole mosi mosi takugayiriria. Ng'aki gwotaka. Presidente wa chilifu kumi na tatu kugenda mute chilifu kumi na isano eh kwala benga bona hati na kitutu centro chibesa na bana terana chechi out of chipalechi ninte tensi konsa abana geteiga na baroba ende sukuru basome gose bono ngo bengu kwana ebinte biri okora minya sara kwiraniri riu tonye goteta omenye bogima obuya nimaete nyasaye nacha gokonye aye kora ebinto transparent and accountability ndoroche noroche na omonto mina egere ebinto bibe buya Aita tokari kuomana. Karatiga, kera nongwakera omosumari ng'a pa! Omorobori bw'omobure na Dorcas Mogaka nachire. Eduka y'obomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echorire erio kobwatoka chirangi chia Crown Paints eywo ere ecompany namba eyemo eywo ekorosia chirangi ime y'ense eye iga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyire ase okoroisia ebinto biria bikomenya ase egeka ngokwanera chirangi echio boigo chire chie chibrand ao ao echio chire chingiya kerage. Chirangi echi iga nigo chire chi'ebirengo ao ao, buna bono mbabwate chirangi chi'ogoakwa ime y'enyomba, isiko y'enyomba, chiria chikomenteranigwa amaguta yaani oil, naboigo chiria chi'amache. Inyora ng'a chirangi echi iga nigo chire korwa ase chiria chie rigori riike, riria ria gati-gati, goika rigori ri'abanto abating'u. Boigo ime ya Uhuru Superstores Nero eduka yoka eyio ebwate emixer eyio egwochogania chirangi goika buna oraganie. Gochoganerie erangi eye iga ase eduka eye iga ya Uhuru Superstores nabo okwegena buna ekala yao gwatagete nigo kwayenyora bw'ekeranu. Totarere rero erio bwenyorere abamanyi naboigo eneke ng'a enyomba yao gose ase omenyete gose chire chi'ebiasara nchibwate okororekana okuya na ayonsi nigo araikerane. Ekero otumegete chirangi chia Crown Paints, eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyo bw'Obosongo, eyio ere ang'e n'eduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e n'ebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores. The People's Choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.